Sa bula vinaka, ia yadra vinaka tale na luve ni Kalou ena mataka nikua. Ena dua tale na mataka ni siga vou. Na mataka eda vakavinavinakataka kina na loloma ni Kalou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu nomuni marautaka, nomuni dau sema tiko mai na vatavata ni veiqaravi oqo ena veimataka. Vei kemuni na wekai keimami ni sema tiko mai ena veivanua tani mai vavalagi, vinaka vakalevu nomuni tokona tiko mai na vatavata ni veiqaravi oqo. Ena noda marautaka meda mai sotavi Jisu. Da kidavaki koya na itaukei ni bula ena mataka nikua, na noda Kalou levu kei Jisu Karisito, nona Yalo Tabu tale ga e tiko vata kei keda ena mataka nikua. Ratou na lewe tolu vakalou. Ka da vakavinavinakataka ni tokoni keda tu lomalagi ena mataka nikua. Da noda vakavinavinaka ni na vukei keda na Turaga ena mataka oqo, ka na veivakayagataki kina vua na nona tamata. Qasenivuli Navi, sema sara tiko mai ena koronivuli mai Rewa ena mataka nikua. Mai Jiu, vinaka vakalevu na nomuni sema tale tiko mai ena mataka nikua ena vuku ni veiqaravi. Neimami masu ni na vakayagataki kemuni vakalevu na Turaga ena gauna lekaleka oqo ni da waraka tiko na lesu vakarogo. Kemuni na wekai keimami na noda vanua, mai na veikoro vakaitaukei, veikoro ni cakacaka. Vei kemuni na sema tiko mai na veiyanuyanu, se o ni na qai sarava tiko na veiqaravi oqo ena dua tale na gauna e muri. Me nomuni vata na nona veivakalougatataki na Kalou ena mataka nikua. Kidavaki kemuni tale ga na sema tiko mai na ivolamata ena mataka nikua, vinaka vakalevu na nomuni marautaka meda mai rogoca na domo i Jisu ena mataka nikua. Bera sara ga ni da tekivu ka uasivi ke rawa ni da vakavinavinaka vua na Kalou nona tiko vata kei keda ena mataka nikua. Meda masu saka mada. Kemuni saka na neimami Kalou, na Kalou qaqa, na Kalou uasivi, na Kalou dina duadua ga. O na Kalou, na Kalou, na Kalou, na neimami Kalou dauloloma. Kalou e loma, e vuabale na lomai keimami ena mataka nikua. Ni keimami raica na neimami bula ka vakatauvatani vata kei na nomuni loloma levu, keimami cuva ka galu ka qoroqoro na Kalou ena vuku duadua ga ni nomuni loloma. Vakavinavinakataka na nomuni veidigitaki ena mataka nikua, e levu e tu e rawa ni o ni digitaka, ia ni donu vei keimami na nomuni madigi, sa ka levu na vakamuduo vei kemuni. Kalou e loma, ena mataka nikua, duidui ni colacola tale ga keimami kauta mai vei kemuni ena mataka oqo. Sa neimami masu na neimami Kalou, ni o ni ciqoma na neimami bula caru ka ica, tawa yaga ena mataka nikua, ka buli keimami vou tale me vaka na lomamuni. Cabora vei kemuni na nona bula nomuni lumuti. Liutaka tiko na neimami veiwasei ena mataka nidai. Mai Jiu, Turaga, ni liutaka na nona bula, ni biuta na nomuni vosa ena gusuna ka me rogo duadua ga na domomuni. Vinaka vakalevu na veivakavukui, vinaka vakalevu na veicokonaki ena dua na bula yaga me rawa ni dewadewa tiko ni lomamuni. Duidui na isolisoli ni solia vei keimami, keimami vakavinavinakataka vei kemuni ena mataka nikua. Kalou e loma, me keimami na dabe, me keimami rogoci kemuni, ka vakayacora e dua na vakatulewa, e dua na digidigi, me keimami na muri kemuni tiko ena veisala kece ga, ka bula me vaka na lomamuni. Masu ena yacamuni Jisu na neimami isoro, na kai vakabula dauloloma dina duadua ga. Da sureti saka tiko na noda vulagi ena mataka nikua me na liutaki keda tiko ena noda veiwasei mai nona vosa. Qasenivuli Navitalai Ligituma. Ia, ni bula vinaka tale na veitacini da mai sota tale tiko na mataka nikua. E keda ga tiko beka na bucabuca oqo, au sega ni kila mai na veiyasana tale tou tiko kina. Ma, dou rogoci au? Yadra vinaka ma. Okay, vinaka vakalevu. Okay, io na bucabuca na tebara vaka e tarai keitou dua na batabata. Au sega ni kila na veivanua tale eso. Io, vaka e lutu. Batabata. Io, io, io. Vaka via Dredre toka na yadra mataka lailai. Ia au vakavinavinaka vakalevu na lewe vica qo, 17 sa sema rawa mai. Okay, nikua, tou vosota mai dua na gauna, veimacawa dua datou vakelea toka na ivola ni Samuela. Ke nikua tou sa na tara kina na vaoti na ivola, matai ni Samuela. Dou vosoti au, de vinaka me tou qai tara na karua ni Samuela ni mataka. Na vuna noqu kaya tiko ni bibi na noda dau raica na iyaloyalo levu ni vola, me vaka keirau vakasaga tiko vata kei talatala Lepani. Me rawa ni gauna da qai wiliwili kina, da sa vakila na cava da wilika tiko, e. So na gauna ni da wiliwili, da vakawilika sara toka ga e dua ga na ivola. Oti ga da sega ni vakila na nodra veisemati tu, na cava na vuna e yaco kina o koya oqo. E? Cava na vuna lai basika kina o koya e bici na vica na wase ni vola i muri. Na kina noda wili vola oqo me rawa ni vakabalebale. Okay, koya oqo me basika oqo, baleta na ka yaco na vica na wase ni vola, ena vica na yabaki, veitarataravi ni talanoa e vakayacori. Vasuka. Ia, vosoti au, dua na batabata lutu keitou qo, via. E sa qasu ga mai na tamata, e. Via vakamenubuya tiko, e sega, sa. Ia, keitou na tukani gone. Keitou na tukani gone, ya. Okay. Koya au kaya tiko, e? Na gauna iko yaco mai kina dua na wase ni vola qo, sa matata tiko na cava na vuna me basika kina vaqo. Baleta e vica na veitarataravi ni ka yaco mai liu. Sa mai yaco kina na kena iko mai wilika toka. Na ka iko wilika toka qo, namaka ni o koya na vakayaco ka ena vica tale na wase ni vola ko tiko matamu liu. Ya na vuna iko na raica kina na nodra veituitui na cava. Na ivola. Okay. Sa na matata tiko ya. Okay. Koya, ni o na qai wili Vola Tabu, ko na ka me tiko nomu vakasama. Kevaka e sega, ena yaco na sosovu. O, isa, drau bula vinaka na tiko mai na coco levu. Au, io, ma vosota, au raica toka dua na itokani toka e sama. Drau kidavaki tiko. Na vakalevu sara na sema rawa mai na mataka. Nu yadra, nu yadra. Isa, maleka vakalevu. Okay. Okay, tou na lai sema vakalailai tale mai na vola ni, baleta ni sa mai vica na siga tou biuta toka, e? Na vola ni Dauveilewai. Kedatou a vakaraica tiko mai ni kena mai basika na, a cava sa mana tara ka qo. Okay. Na kena mai basika na ivola i Samuela, e sega ni tu ga me qai basika na ka e lako na ivola i Samuela. Ati, a torai? Okay. Dou na raici, dou raici manoa ni vatoqori o tamata Laite. Okay, dou raici koya toka na kena irairai ya. Io, koya sega ni vaya. Koya so ra nanuma tiko ni sa ni rua kei Recording in progress. Okay. Koya sega ni vatu ya. Dua na gauna, a vinaka sara tu ga na drau ni uluna. E? Okay. Tu a vinaka sara tu ga. Okay. Set sara tu ga. Oti a levu beka na ka lumuta uluna cava soti. Ke babali na vica tale yabaki mai qo, ni o na raica toka na buradela i tamata Laite. Ratou kaya so na gone, e, ke o rairai ratou na vaka, o sa ratou mai kotikoti tiko vakamalua, ratou mai brush kata beka vakamalua na English. Ke babali sa na sega ni tarova rawa o koya, sa na lako sobu tiko ga. Okay, ya na iyaloyalo da ra vakaraica. O yau nikua, e revurevu ni ka yaco na siga sa oti. Ka na yaco ni mataka kei na vica na macawa, ena tubu mai na ka au sotava nikua. Na iVola Tabu vaka sara tu ga ya. Ena nomu wiliwili. Okay. Kedatou vakaraica tiko qo kedatou, qo na Dauveilewai. Okay. Dauveilewai keda raica tiko ga na noda wiliwili, wase e 1 kei na wase e 2, e? Na leqa e mai sotavi ira na Isireli, ko na yavavala mai sotavi ira, baleta ni ka tukuni vei ira me ra cemuri kece na tiko i kea, ira qai sega ni cakava. Ena vuku ni nodra sega ni cakava, iko qai dolava na wase e 3 ki na wase 16 ni Dauveilewai, sa laurai kina ni ra sa basika eso na dauveilewai, me ira na judges, e vaka me ra political leaders, era turaga. Me ra mai saga o ira, me ra vukei ira na Isireli ena nodra vakamalumalumutaki o ira ka dodonu me ra cemuri. Era qai biu toka ga. Okay. E nodra qai tubu mai o ratou na dauveilewai qo, sa mai laurai tiko kina na leqa. Okay? O sa ra mai leqa sara ga o ira na dauveilewai ko ra nanumi me ra liutaki ira vinaka na tamata. E sega ni yaco wale ga i kea. Ni qai vakarau mai sogo na ivola, Sa laurai sara ga ni o ira ga na tamata tale ga ko ra dau mai vakararavi vei ira dau veilewai, sega ni leqa wale ga ni liuliu. Sa ra leqa sara ga na tamata. Okay. Ko na vuku ni vakasama ya, keitou a vakaraica tiko na vakasama qori, ni nodra leqa e cacawiriwiri tiko ga, e? Valavala ca ga o ira na tamata, vakatara na Kalou me ra lako mai na meca ko a dodonu me ra vakasavi, bura mai mokumokulaki ira. Okay, oti ya sa ra tagi o ira vua na Kalou ra veivutuni. Nodra tagi ga veivutuni, tu na Kalou vakatubura e dua na dauveilewai. Dauveilewai lako mai vukei ira, lai mokulaki ira na meca. Kei vakasoqona e so beka me ra lai vala. O Samisoni dua ga na mataivalu vakataki koya, e? Okay, oti ga yaco dua na gauna ni sautu. Sautu sara tu ga na gauna ni bula tiko na dauveilewai. Mate ga na dauveilewai, tekivu tale o ira. Okay, valavala ca tale, ko keitou vakaraica. Nodra bula e vaka tiko ga ya, cacawiriwiri tiko ga. Okay. Okay, ya na vanua tou a lakova tiko mai ena dauveilewai, ko da vakaraica tiko mai kina, ena ikarua ni wasewase ni vola, mai na 3 kei na 16, wananavu, lako mai so tale, sa viavinaka toka vakalailai, oti ya sa lai ca sara dauveilewai, sa lai toro sobu sara. Okay. Au kaya tiko qo, tou raica na spiral, e lako, sa lako sobu tu ga, lako sobu tu ga, e? Sa sega ni dua na tubu, sega ni dua na ka vinaka. Ena vuku ni vakasama sara ga ya, tou a kaya tiko kina, ya duri kina na ka mai yaco ko volai toka qori ena ivola ni Samuela. Me sotavi kina na leqa ka yaco mai na dauveilewai, ka sega ni wali rawa. Okay? Okay, au nanuma ni sa na matata tiko ya, ko qo tou a tara tiko mai na gauna ya. Okay, tou a kaya tiko mai ni nodatou iVola Tabu nikua, na Samuela e rua na kena iwasewase. Matai ni Samuela, karua ni Samuela. Ia ena loma ni Tanakh, se na Hebrew Old Testament, e laurai kina ni Samuela e dua ga. E dua ga na ivola. Ia, me rawa ni vukei kedatou na nodatou wili vola nikua, tou na, me vaka au sa kaya macawa ya, kedatou na wasea, tou na vakamuria mada ga na matai ni Samuela, tou qai lakova na kena ikarua, ena vuku ni balavu. Na vuku ni kena mai wase tiko ga, baleta sa rui balavu na ivola. Okay. Tou na vakaraica tiko ni sa tou dolava na ivola tou mai tara qo. Okay? E tolu na iliuliu tou na raica tiko kina. Samuela, ko sema mai na gauna ni dauveilewai ya. Basika o Saula, matai ni nodra tui, sa qai lai vuka o Tevita. Okay, tou na vakaraica, matai ni Samuela, a tui tiko ga kina o Saula. Tevita sega ni se tui, koya qai basika me sa mai tui ena gauna sa mate kina o Samuela, o Saula, e? Okay. Okay, ya na ka tou sa vakaraica tiko, na sasaga ni matai ni Samuela, na nodra sa mai cokoti vata na yalayala ya, e? O ira na veiyavusa tiko qori, ko ra tasere tiko me rawa ni ra coko vata me dua na mataivalu se dua na matanitu vakataki ira. Okay, ya na ka da vakaraica tiko na ivola ni Samuela, ko tou tara tiko mai na siga ya. Kaya tiko mai na siga ya, matai ni Samuela, o kena wasewase, na kena ividavida lelevu, e? Matai ni Samuela, koya dua na iwasewase mai na matai ni Samuela, wase 1 tikina kina wase 7, oti ya qai lako mai na wase 8 kina 31. Na karua ni Samuela, lai wase rua tale ga, mai na wase 1 ga kina wase 20. Oti ya sa qai karua ni wasewase, mai na 21 kina 24, tou na qai tara ni mataka. Okay, qori na yalayala tou vakaraica tiko mai na siga ya, mai na wase 8 kina wase 1 kina 7, na nona yalayala levu tiko ya, na nona tagi tiko o Ana, e? Na vinakata tiko me dua na luvena. Sa qai vaka e lele tiko o koya. Laurai tiko kina na vinakata tiko o koya na yalayala ni vakanuinui me dua na nodra tui. Okay. Wase 8 kina 31, laurai tiko kina na bula nei Saula. Matai ni veimama, cabe vinaka sara tu ga, karua ni veimama, sa tekivu naulu sobu koya. Ena gauna ga qai tekivu naulu sobu kina koya, sa vakarautaki tale ga e dua mai na kena isosomi. Sa tekivu lamata tale ga keri na bula nei Tevita. E, da vakaraica toka na qai siro toka qori o Saula. Sega sara ga qai lamata rawa tale mai. Okay. Qori na yalayala da vakaraica tiko mai na siga ya, wase 2, na serekali nei Ana, wase 7, tubu cake mai o Samuela. Okay, ko lai tagicaka tiko qori o Ana me dua na luvena. Okay, ra sa lamata tale ga mai na kai Filisitia me ra vorati ira. Okay, sa na yaco na ivalu. Tou qai raica na siga ya na druka na Isireli. Na druka o Isireli, ni ra via lai kauta mai na kato ni veiyalayalati, me ra nanuma me vaka me yaco e dua na cakacaka mana. Dua beka na magic, e? Okay, dua na magic, me biu ga na kato. Sa kato qai vala ena vukudra. Qai cala nodra vakasama. Ni sega ni yaco me vaka na ka ya. Ke ya na ka tou vakaraica. Ya na ka yaco tiko ena veitalanoa eda vakaraica tiko. Okay. Mai na wase 4 ki na wase 7, tou sa curuma tiko na imatai ni Samuela qo. Ke nona kena sa mai vesu na kato, tou a raica tiko ya, ai? Kena qai vesu na kato, ira na kai Filisitia era sa qai kauta na kato. Ra qai lai maroroya ena nodra vale, na vale ni nodra kalou. Na vanua beka vaka tou raica beka vata kei ira na wekadatou na, ira da bula vata kei ira, na nodra vanua beka ni lotulotu, e? E tu kina na nodra kalou. Okay. Vosota, au sa sega ni biuta yani na veitiki ni Vola Tabu, au sa nakita me rawa ni na dolava noda iVola Tabu. Ke dolava nomuni iVola Tabu. E wase 5. Matai ni Samuela, e? Okay. Era sa taura na kato ni Kalou ko ira na kai Filisitia, ka kauta tani mai Epenisa ki Asitoti. Ia ni ra sa kauta na kato i Jiova na kai Filisitia, era sa kauta mai ki na bure kalou i Tekoni, ka vakatikora voleka vei Tekoni. Okay. Au sa biuta toka qori kena iyaloyalo. Tekoni vei ira, okay, veimama e tamata, veimama e ika. Okay? Okay, lako o ira sa qai kauti ira na kato ni veiyalayalati, lai biuta vata. Okay, rogoca. Dau tiko nodra vakasama, qo na mataqali vakanananu vata kece ga ko tiko nikua. Ira tale ga na wekada ko da mai bula tiko vata kei ira, ira noda vasu, e? Basika tale ga vei ira kai Papiloni na gauna ya. Ni dua ga na ka era raica, dua na kaukauwa e rawa ni cau ki na nodra tubu. Vei ira e rawa ni ra tara. Ya na vuna, iko raica se tiko sara ga vavinaka qo vei ira na wekada na noda vasu, ra tiko ira na, e? Ira na Idu. Okay, o na raici ira, kevaka iko lai tukuni Jisu vei ira, ratou na vaka io. So na gauna o lako tale mada ga yani, o raica tale mada ga na itaba kei Jisu, tu tale ga na kena, na box tale ga ni nodra lotulotu. E biu tale tu ga vei koya na ka ko ra dau kama tiko ya. Na iVola Tabu e rawa ni biu tale tu ga i kea. Ko so na gauna ni da lako na failure ni noda mission vei ira na wekada na Idu, baleta ni keda lako tiko yani, o ratou rawa ni vaka io, can I pray for you? O ratou na kaya, yes, you can. Rogoca, na pray for you, o ratou vakaiotaka o ratou, sega ni baleta ni ratou vakabauta. O ratou vakanuinui. Kevaka e dua na kaukauwa e kauta mai na Jisu qori, ia o ratou mai, o ratou rawa ni ciqo tale ga me ikuri ni veikalou ko e tiko vata kei ratou ya. Kevaka vei ira na tukuna tale e dua na kalou ko e rawa ni solia e dua na ka, ratou na ciqo. Ke tukuni vaqo, tiko mai veiborete se ruku ni veivi, o ratou rawa ni ratou lai vaqara. Kevaka e yaco na tevoro vei iko, vei iratou kevaka sa rawa ni solia e dua na ka, o ratou na sa vakamuria. Okay. Vakasama qori sa lako ira, kauta na kato ni veiyalayalati, biuta tiko ira vata kei na vale ni Tekoni. Okay. Dua mada wilika ma, tamai Utaleti, kerekere, wilika mada tikina e 3. O dolava tiko nomu iVola Tabu na wase e 5. Eda ra vakamuria mai. Kerei Filo, Filo vakarau tiko na wase e 5 tikina e 4. Soni vakarau mai na wase e 5 tikina e 6 ki na 12. Okay, tou wili vola mada. Ia ni ra sa sou ena mataka na kai Asitoti, raica, sa bale vakatoboicu ki na qele ko Tekoni, ena mata ni kato i Jiova. A ra sa kauti Tekoni ka vakatura tale ena nona itutu. Ia ni ra sa sou ena mataka ena ikarua ni siga, raica sa bale vakatoboicu ki na qele ko Tekoni ena mata ni kato i Jiova. A sa muduki tu ena ilago na ulu i Tekoni, kei na qeleqele ni ligana ruarua, sa vo wale ga vua na yago vakaika. Okay, tou sa raica. Matai ni siga ratou lako yani, koya tavulaki ga, vaka me cuva tu mai o koya vua na kato, e? Okay, karua ni siga ratou qai, ratou vakaduri tale ratou, karua ni siga ratou curu yani. Sa ramusu toka o Tekoni. Au sega ni kila na cava e so na gauna ra vaqara yaca kina. Na gauna ya ra vaqara yaca, au sa sega beka so na yaca, qai so lai yacana tu qo o Tekoni. E so na vanua, e so na tamata sa qai ra lai toro tiko me yacadra o Tekoni. O Tekoni veimama, e tamata veimama ika. Okay. Tou sa raica qo, ramusu sara tu ga. Okay, sega wale ga ni ramusu. A so ni kerekere, wilika na wase 5, tikina 6 ki na 12. Sega ni tiko o Soni. Okay, au kerekere Kainabuka, kevaka drau tiko, au kerekere drau wilika mada ga mai. A sa bikai ira sara na kai Asitoti na liga i Jiova. A sa vakacacani ira ka yaviti ira ena somu na dara. Ia na kena veiyasana. Ia ni ra sa raica na kai Asitoti ni sa vakaoqo, sa kaya, me kakua ni tiko vei keda na kato ni Kalou ni Isireli, ni sa bikai keda vakararawa na ligana, kei Tekoni tale ga na nona. A ra sa talaki kina ka vakasoqona vata na nodra turaga kece ga na kai Filisitia, ka ra kaya, a cava meda kitaka ena vuku ni kato ni Kalou ni Isireli? A ra sa kaya, me kau voli yani ki Kaca na kato ni Kalou ni Isireli. A ra sa kauta voli yani na kato ni Kalou ni Isireli. Ia, ni sa oti na nodra kauta voli, sa qai vakacacana vakalevu sara na koro ko ya na liga i Jiova. A sa yaviti ira ko koya ena lewe ni koro, ko ira na lelevu kei ira na lalai. A sa tubu vei ira na somu na dara. Tikina e 10. Ia, era sa vakauta yani kina na kato ni Kalou ki Ekironi. Ia ni sa yaco na kato ni Kalou ki Ekironi, era sa qoqolou na kai Ekironi ka kaya, era sa kauta voli mai vei keda na kato ni Kalou ni Isireli, me vakamatei keda kei ira na kai noda. Tikina 11. A ra sa talaki ka vakasoqona vata na nodra turaga kece ga na kai Filisitia, ka ra kaya, dou kauta tani na kato ni Kalou ni Isireli, ka me lesu tani ki na kena tikina. Ia me kakua ni vakamatei keda kei ira na kai noda. Ni sa dua na veivakacacani levu ena koro taucoko, sa taubibi sara mai kea na liga i Jiova. Kei 12. Ia ko ira na tamata ka sega ni mate era sa yaviti ena somu na dara, a ra sa rogo cake ki lomalagi na nodra qoqolou na lewe ni koro. Okay. Na cava tou sa raica ke? O cei sa lai vala? Yaco na lai valu na kato. Na Kalou e nona na ivalu. A na vuna iko dau vakaulika tiko ni Vola Tabu, tukuna vaqo, ni sa nei Jiova na cava? Na ivalu. Iko na raica mai na, ko tou a lako mai na Lako Yani, wase 15. E tukuna vaqo, a qaqa ena ivalu o cei? Ko Jiova, ko Jiova na yacana. For the Lord is the man of war. Ra vakarautaka o Josua, tukuna vei Mosese, tukuna na tamata me ra lako. Ena vala ena vukumudou ko Jiova, dou na cava? Tiko lo. Dou na tiko lo. Ni ra sa mai guilecava na Isireli na iyaloyalo ni Kalou, ena nona tukuna o koya me vala ena vukudra. E bale o Jeriko, ira cakava ga na ka e tukuni me ra cakava. Na veika tale eso ena vala kina na Kalou ena vukudra. Okay, tou sa raica qo. Sa rai mokulaki na nodra kalou na kai Filisitia, ramusumusu o Tekoni. A qai yaviti ira na Kalou vaka na cava? Vaka na mate ca. A taura. Lai qaqa na Kalou mai na kedra maliwa na meca, sega ni dua na mataivalu e lai vala kina. E cakava kece na Kalou. Ka ga sa ra qai tukuna ira na tamata qo, sa cava? Suka, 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 suka na kato, de tou mai leqa. Suka, suka. Vakasuka tale na vanua ka lako mai kina. E qori ni tou vakaraica tiko na iyaloyalo dina ni ka e vinakata na Kalou me ra rawata na nona tamata. Okay. O ira sega tiko ga ni ra raica rawa tiko na iyaloyalo ya. Okay, ni tou vakaraica toka, e? Na kato ni veiyalayalati e veitukuna tiko na Kalou vei ira na Isireli. Qo e sega ni dua na icocovi ni cava? Ni qaqa me mai pareitaki. Mo dou via sakitaka vei ira tamata qo, keitou qo, keitou qo, sega, sega o koya. Okay? Na ka veitukuna tiko vei ira na Isireli na Kalou, ni o koya e cata na cava? Koya e cata tiko na dokadoka, na qaciqacia, na viavialevu. Ia apply taki ruarua vei ira na Isireli vata kei ira na cava? Na kai Filisitia. Dou via lai vakateretera vaka me lai biu vata kei na vale nomudou Kalou. Okay, e? E gadrevi tiko i ke na yaloyalo ni tamata yalo cava? Malumalumu. Na yalo malumalumu. Okay. Qo na vakayaloyalo iko na vakaraica tiko mai. Ni sa tekivu tou curuma na loma ni vola, iko sa na tekivu vakaraica na leqa tiko ni yalo ni vakarau ni yalo ni tamata. Sa na vakarau tu vakacuruma na loma ni vola. Okay. Ni va sara tu ga na nodra vakasama, sa oti ga mai na wase, e na wase e 1 kei na wase e 7, matai ni block ni vola tou raica. Okay, dola na wase e 8 ki na wase e 10. Dua na ka iko sa na raica sa yaco na wase e 8. Cava ra sa vinakata na tamata? Dolava nomu iVola Tabu, vakamuria mai, vakamuria, au sa sega ni biuta na tiki ni iVola Tabu keri. Baleta au kila dua na mataka ni sa ra yaloyalo vinaka, dou caka tiko veimataka lailai, e? Dua nodra tui. Dolava, dolava nomu iVola Tabu. Ira sa mai kere tui. A taura? O ira sa mai vinakata na nodra tui. Ra kere tui na Isireli. Ia ni ra mai kere tui, o ira mai vakayagataka e dua na iulubale. A cava na nodra ulubale? Tikina au sa biuta toka qori na ulubale. Rau ulubaletaki na luve i Samuela. A ra sa soqoni vata ko ira kece ga na qase ni Isireli ka lako vei Samuela ki Rama. A ra sa kaya vua, raica, ko sa qase mai, ia na luvemu, e rau sa sega ni muria na nomu ivalavala. Mo lesia mada vei keda e dua na tui me lewai keda, me vakataki ira na veimatanitu kece ga. Na cava dau yaco? Vakayagataki na cava? Na nodrau bula na luvena. Io, vakayagataki na nodrau bula na luvena me nodra ile, me donu kina na ka ra vinakata. A taura? Au nuitaka ni sega ni da dau vakayagataka tiko keda nikua, e? Me ile tiko ni dua na ka yaco ni soqosoqo lotu, veiliutaki, vakalesilesi. Me ra lai laudre tiko mai na cava? Na luveda me mai cavuka, me ra dau moku tiko na bulumakau sivera. Okay, era rau na leqa na nodrau na luve i Samuela, via mataqali vata ga na leqa ni luve i cei? Ilai. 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 Ko na gauna ko rau na mai kena mai kau na kato, e? Ia rogoca, sega sara matata kina na cava. Ia, o ira sa kauta tiko mai o ira me sa ilea. Okay, tikina e 6. E, tukuna tiko vaqo o ira, tikina e 5, mo lesia mada vei keda e dua na tui me lewai keda, me vakataki ira na veimatanitu kece ga. Okay, tikina e 6, mo Samuela, ko sega ni tu ga sa cakava na vakatulewa. Ia sa ca vei Samuela na ka oqo. Na cava e ca kina vei Samuela? Kila tiko o koya ni nodra tui ga na cava? E nodra tui ga na Kalou. Tou vakasamataka vei keda tou na lako tiko mai na vuli vale tabu. Me ra cakava e dua na vale tabu me noqu, meu tiko kina na kedra maliwa. A cava na vosa ko e vakadewataki tiko mai kina na vosa vale tabu ya? Na Mikdash. Na Mikdash. Cava tale e dua na vosa na vakadewataki kina? Sa palace. E palace tiko kina na cava? Na tui. Na tui. Na cava na ivakatakarakara ni tui ya e toka vua na kato ni veiyalayalati? Crown. Na crown ko e tu wavoki toka ya. Na idabedabe ko toka ya. A taura, e? Alright, na koula dina ko ratou toka. Ko e tu ko nodra tui ga koya, ko nodra Kalou. Sa ca vei Samuela na ka cakava ko ira. Okay. Ni rau sa kaya, solia, ni ra sa kaya, solia vei keda e dua na tui me lewai keda. Okay. Sa qai lako Samuela me lai taroga na Kalou. Sa masu vei Jiova ko Samuela. Okay, cava sa qai tukuna mai na Kalou, tikina e 7. Vakarorogo vei ira na tamata ena ka kece ga era sa kaya vei iko. Ni ra sa sega ga ni beci iko. Sa i au ga era sa beca, meu kakua ni cava? Nodra tui. Nodra tui ko i au. Mikdash, Mikdash. Koya toka na iyaloyalo ni cava? Kato ni veiyalayalati. Vata kei na vale tabu. Okay? Tou sa raica qo na leqa sa mai yaco. Mai na bula ni dauveilewai. Veilecayaki na nodra bula na dauveilewai. Vinaka tu mai, sa qai mai vinaka vakalailai, sa qai mai ca, sa qai toro sobu sara. Na leqa sara tu ga ni bula ya. Sa mai basika kina ivola i Samuela, me ra sa vaqara na tamata me dua na nodra tui, me vakataki ira. Ya na vuna sara na tekivu vakatui kina o ira. Baleta o ira dau veilewai koya dodonu me ra raica tiko mai na ilakolako. Sa ra mai veilecayaki sara ga, sa ra mai leqa vakalevu na tamata. Okay, tou sa raica tiko ya. Tukuna na Kalou solia. Ena leqa sa qai basika mai na tikina e 10 ki na 18 kei na 22. Sa tou raica tiko qori, sa tukuna na Kalou na veibeci levu sa yaco. Kena ikarua, tukuna rawa vei ira na ivalavala nodra na tui, ni ra sa na via vakatui. E tiko na ogaoga, e tiko na kena icolacola. Kei koya iko na vakawilika mai na wase 8 tikina e 10 qori. Sa tukuna kece ga na vosa i Jiova ko Samuela vei ira na tamata era masuta vua me dua na nodra tui. Ka kaya ko koya, oqo na ivalavala, nona ivalavala na tui sa na lewai kemuni. Ena kauti ira na luvemuni ko koya, ka lesia me yaga vua ki na nona qiqi ni turaga, ka me ra nona tamata dauvodoose, ka so me ra cici ka liutaka na nodra qiqi ni turaga. Ia ena lesia eso me ra turaga ni yauyau dolu. Okay? Yauyau dolu ka turaga ni veiya 50, ka so me ra, a cava sa o ira qo? O ira ko ra cavuta tiko na mataivalu, na mataivalu. Baleta ra ka via tukuna tiko vei ira na Kalou. O cei na nodra mataivalu o ira, o cei na lewe ni mataivalu ya? Na mataivalu na Kalou ga. Ko ra kena na nodra turaga ni valu, ko a laurai vei? Josua. Tiko ni Josua. Ko tukuna me ra takoso oti na takoso mada na Wasa Damudamu, ko tukuna vaqo, a qaqa ena ivalu. For the Lord is a warrior. So ni vakadeu tukuna a man of war. Ena vala ena vukumudou ko Jiova. Ena sa guilecava o ira. Sa tukuna ko, okay, dou sa via vakatui. Ia. Dou sa na tekivu mo dou vakamataivalu. E? Baleta ni sa, na vu ni nodra vala tiko ira, ni ira sa guilecava na vakararavi vua na Kalou. Me vala na Kalou ena vukudra, me vala na Kalou ena nodra ivalu. Raica ni o wilika tiko na italanoa oqo, ni vakamuria tiko mai. Au kila ni ko sigi raici iko kina, e? E, au kila iko sigi raici iko kina. Baleta na nomu ivalu iko dau biuta me vala kina na Kalou. E levu na nodatou ivalu, o cei e vala kina? Keda ga. Ai. O nanuma tou duidui vei ira. E gona ga dua na ka ca kina lomamu, o tauca vica na kena vosa. Kolataka va na Facebook na rarawa ni lomamu, o cava sa cakava? O sa vala. Okay, qo, ya na ka iko na vakaraica tiko, na wilika tiko na ivola. Okay. Ena qo na ka sa yaco tiko. Okay, qo na, oh, sorry. Qo na ka na yaco vei kemuni. O vakawilika sobu kece mai qori. Sa tukuni kece vei ira ivalavala ni tui, ira luvemuni yalewa ra lako, ni lai teitei vua qo na. Tikina 22. Cava ra tukuna na tamata? A sa kaya vei Samuela ko Jiova, nodra tukuna na tamata, sega, sega, keimami sa na cava? E? Rorogo ki na nodra vosa. Io. A sa kaya vei Samuela ko Jiova, mo vakarorogo ki na nodra vosa, ka bulia vei ira e dua na tui. A sa kaya vei ira na Isireli ko Samuela, ni lako na tamata yadua ki na nona koro. Sa na vakarau buli qo na nomuni cava? Tui. Sa na buli nomuni tui. Okay, baleta ni sa vinakata. Okay, sa na buli vei kemuni nomuni tui. Era sa biligi koya na Kalou, koya nodra tui, ka nodra Kalou. Me ra sa digitaka ga o ira e dua. Okay. Ena vuku ni vakasama yani tukuni me soli, era caka mai na wase 8. Solia. Ni ko lako mai na wase 9, sa tekivu dola mai kei ira na italanoa kei Saula. A tou raica sema na italanoa? Io. Sogo na wase 8, a tukuna na Kalou vakarorogo vei ira. Cakava na ka era vinakata. Dola ga na wase 9, sa laurai o Saula ni sa lako me lai vaqara cava? Na manumanu ni tamata. Okay. Rau lai sota. Me rau via lai taroga rau na rairai na tamata ni Kalou. Ena vuku ni manumanu ko yali. Ratou lako ratou lai kana. Lesu mai, wase 10 sa tukuna ko vua na cauravou, liu vakalelei iko, liu yani. Keirau se veitalanoa mada. A qai tukuna ko vei Saula na ka sa tukuna vua na Kalou. Sa qai lumuti Saula koya, reguci Saula. Okay. Me sa matai ni nodra tui na Isireli. Mai na mata na yavusa nei Penijamini, mai na matavuvale nei Kisi. Lako mai kina na cauravou. Vei kemuni na qai via lai vakawilika vakamalua, na matavuvale vata sara ga ko rau lako mai kina o Esiteri vata kei Motekai. Okay. E mai laurai na italanoa iko na vakaraica. O, e sega ni tamata yalodina soti sara o cei? O Saula. Dina ni so na ivalu e qaqa kina. Ia sa tekivu laurai, ni gauna ga tekivu toso kina vakalailai, sa laurai na karab ni bula qo, na leqa e tiko vua. Alright. Sa laurai na leqa sa tiko vua, iko lai vakawilika sobu na wase ni vola. Qai yaco mai na wase 15, nodra lai vala, tu vaka me ra vakarusai taucoko na cava? Na Amalekaiti. Koya vakarusai ira se sega? Koya sega ni vakarusai ira. Vavo nodra tui. Vavoca nodra tui. Rogoca, ni vo na tui, era vo tale ga na cava? Na nona tamata. O cei nodra tui? Ekaki. Ekaki. Okay, lako lai wilika na wase 15, tikina e 22. Mai, dolava na iVola Tabu. Vosota, au sa nakita me tou wili vola, me tou cega, e? Sa rui levu tiko, rui tiko vica na siga qo, sa rui levu tiko na dodonu. Vakanuinui tiko na. Okay, sa raica? Tou kerei Kai na buka, kerei wilika mada mai. A sa kaya ko Samuela, sa vinakata li ko Jiova na isoro kama kei na madrali, me vaka sa vinakata ko koya na talairawarawa ki na vosa i Jiova? Raica, sa vinakata na talairawarawa, ka ca na isoro. Sa vinaka na vakarorogo, ka ca na uro ni sipi tagane. Okay, leqa vou na leqa nei Saula? Leqa makawa. Sa mai cawiri tale mai na leqa vata ga qo. Na leqa ni talaidredre, na leqa ni sega ni dau vakarorogo. E? Via dreta ga nona mua. Ena vuku ni vakasama ya, ko qai vakabulai Ekaki tiko mai. O Ekaki, na iotioti ni nona kawa, qai lai laurai ko e volai, lai kune na ivola ni cei? Ko lai laurai na ivola nei Esiteri. O cei lai yacana i kea? O Emani, the Agagite, na luve i Ekaki. Tou sa qai lai sota tale kea vata kei Motekai vata kei Esiteri. Rau lako mai na matavuvale ni na vusa nei Penijamini, mai na matavuvale nei Kisi. O ratou family dina sara ga vata kei Saula. Iko na qai vakaraica na nona via lai veisautaka o Emani na ka e caka vei ira. Ko qai lai nakita ko e lomana me ra vakarusai taucoko na cava? Na Isireli. E ya na ka ko a caka tukuni vei Samuela, vei Saula, me vakarusai ira na cava? Amalekaiti. Na Amalekaiti. Ko a qai sega ni cakava. Qai lai ogaoga kina o rau na nona kawa, Esiteri vata kei Motekai. Ni sa via vukica na teveli o Emani me cakava o koya na ka a tukuni me caka vei ira ena 500 na yabaki sa oti. Okay, kena ibalebale tou raica tiko qori na revurevu ni ka e rawa ni kauta mai na talaidredre kei na noda murimuri lomada, na noda nanuma meda taura na ivalu ena ligada, meda vala me vaka na noda, na lomada kei na noda rai. Da biuti koya na Kalou me vala koya ena noda ivalu. Okay, au macala au raici kemuni qo, so na sotia se so na koli loki bui. Rere qai nuitaki koya na Kalou me vala. Au kila kemuni sa tori sere. A? Au sa nuitaka ni da dau biuti koya na Kalou me vala ena noda ivalu. Ka sega ni o via tara e ligamu mo vala iko ena ivalu ya. Okay. Iko na qai vakaraica tu na ivola. Gauna iko vakawilika toka mai kina, iko sa na vakaraica sa qai vunauci i cei? I Saula o Samuela. Sa qai tukuna vua. Tikina e 23. Dou mada wilika tikina e 23. Ni sa tautauvata na kena ca ni talaidredre kei na caka isausau. Ia na yalo kaukauwa sa ka ca, ka vaka na dau qarava na matakau. Na ga ko koya, mo kakua ni tui, mo kakua ni tui tiko. Ni ko sa beca na vosa i Jiova, sa beci iko tale ga ko koya, mo kakua ni tui tiko. Cava ra cakava na tamata ko nodra via vakatui, cava tukuna na Kalou? Ra beci cei? Era beci koya. Sa yaco mai ke ni sa mai digitaki na nodra tui, na nodra tui ya se kauta tiko ga mai na yalo ya. Ni beca koya na Kalou, sa qai tukuna na Kalou, okay, payback time. Au sa beci iko tale ga qo. O sa na sega ni cava? O na sega ni tui. Sa tukuni tale ga ni na mate tale ga o ratou kece na luvena. Nona kawa na yali. O ratou na luvena ko nanumi ratou na veisosomitaki. Okay. Ya na vuna ni mai cavuti ga qori ena wase 15. Tauri mai o Ekaki na nodra tui na Amalekaiti, vakamatei o koya. Dola na wase 16, sa dola vei cei? Tevita. Tevita. A? Sa dola mai, ni sa tekivu basika mai keri na iyaloyalo kei Tevita. A taura? Okay, eda na ivola vaka tiko ya. Sa tukuni ga qo vei Saula, iko sa na mate. Nomu kawa sa na sega ni tui. Wase ni vola tarava ga qai curu mai, sa introduce taki sara ga mai o koya na cava? The next king. Veisosomitaki. Right, ko veisosomitaki, ni se bula tiko ga o koya, koya sa talaidredre tiko qo. Sa raica rawa na Kalou na kena isosomi. Sa cakacaka mai na Kalou ena daku ni latilati ya, behind the scene. Me vakarautaka o koya na successor nei koya ko sa talaidredre tiko. Kena ibalebale ko tou a kaya tiko ya, e sega ni dua na tamata e sega ni rawa ni sega ni vakaisosomitaki ena cakacaka ni Kalou. A taura, e? Ia ena dela ni noda gauna ga ni bula, na gauna eda kacivi kina meda veiqaravi, da ciqoma ka marautaka ni bau nanumi me dua tu na keda yaga. Me tiko na noda vakasama. Se vakacava na levu ni noda kila, se vakacava na kaukauwa kei na rogo tiko vei keda na noda iyau, se vica na tamata era kilai iko. E sega ni dua na tamata ena sega ni sega na kena isosomi. Me dredre ni vakaisosomitaki. Ia e dua na ka me na kauta vei keda na yalomalumalumu kei na lokoni. A taura tiko, e? Ena cakacaka ni Kalou. Ke bale ke so vei kemudou na tiko talatala soqosoqo lotu, kakua ni nanuma tiko ni na tutu qori sa nomu kei na nomudou ka ni kawa. Kei na kemu isosomi. Rawa ni vakarautaka na Kalou ena gauna ga iko se veiliutaki tiko kina. Ia, e dua na ka rawa ni. Okay, sa lako Tevita. Na cava e raica na Kalou vei Tevita? Keitou via, e? Okay, sa raica tiko ena wase 16 kei na wase 17, iko sa na raica ni sa tekivu basika. Tau ga na itotogi kei Saula na wase 15. Sa na sega tale ni o tui, tau na luvemu. Wase 16, sa laurai sara kina behind the scenes, sa vakarautaki mai na buturara. O koya na veisosomitaki. Tevita, mai na wase 16 kei na wase 17. Laurai ni yalomalumalumu, ka tiko vua na yalo ni cava? Ni vakararavi vua na Kalou. E dau nuitaka o koya na Kalou. Ko na ka ya ko a vinakata tiko mai na Kalou. All right. Iko na raica tiko sa vara voleka na veisau yadra. Qori lako tiko mata ni vola ni se, mata ni Samuela tou vakaraica tiko. Sa lako tiko na veisau yadra. Sa cabe cake tiko vakamalua na taleitaki, na rokovi, na lomani, na seretaki, na veitalanoataki nei Tevita. Ka sa tekivu siro tiko yani vakamalua na veika era veitalanoataka me baleti koya na imatai ni nodra tui. Na vuku ni vakasama ya, raica qori sa lako mai na wase e vica, 18 ki na 20. A taura, 16 ki na 17, sa laurai mai na yalayala kei Tevita, sa curu mai o koya na iyaloyalo qo. A new player. Kevaka e drama, o ira dua na character sa curu mai o koya. Ena vuku ni ka sa mai yacovi koya ni ra sa cibitaki koya na tamata, sa lai lako vakaca vei cei? Vei koya na iliuliu dabe tiko, o Saula. Sa siro vakamalua tiko na kena itukutuku o koya. Sa. A taura, ya na vuna da dau tukuna. Kua ni o dau praise-taka e dua na tamata ena matana e dua tale, ka namaki me cakava o koya na ka ko sa cakava tiko e dua tani tale. E sega ni tilo vakarawarawa o Saula na vakasama. A taura, kevaka e dua na ka iko nuitaki mo cakava, au cake qo e sega ni rawata rawa tiko. Ra qai lako mai na tamata, ra qai mai praise-taka tale tiko, vakacaucautaka tale tiko e dua. Koya e cakava tiko o koya na ka sara ga dodonu mo a cakava. Iko na vakaemeni kina vua na Kalou se dau vakaviavia ora vale na loma? Ora. Na yaloyalo tou raica tiko. Iko sa na vakaraica na vakarau veisau yadra sa na caka toka qori. Okay. Na vuku ni nona rarawa o koya. Qai dola na wase 21 kei na 26. A tamani veivukaci rau. E? Nona sasaga tiko, a cava na vakasasa vuaka ni veikau, vata na mani vusi ra dau vakasaga mai na koro. Vakacemuri vana bucabuca. Rau sasaga tiko qo, koya sa siro sobu tiko na kena irogorogo. E vakasasataki koya, koya sa cabe cake tiko na kena irogorogo, sa taleitaki, sa lomani, sa ra wewe ni gusudra, ra veitalanoataki koya. E lesu mai na ivalu, sa ra seretaka o ira, sa ka vinaka kece ga koya. Vakasasataki koya qo o Saula. Ni vakasasa tiko qo o Saula, vakasasataka tiko koya e dua e cava? A lumuti mai vua na Kalou. Alright, sa lumuti rawa koya. A donu ya, e? Kena ibalebale tou raica. Kevaka sa tiko na madigi ni Kalou vua e dua ena nomudou isoqosoqo lotu, ena itavi da sa raica tiko, sa tiko vua na ivakatakilakila. Qo the next leader, qo the next generation, me ratou na kauta na cakacaka qo. Keimami yali o yau. Me tiko vei keda na yalo malumalumu kei na doka na Kalou. Me kila na Kalou na ka vinaka. Okay. Ena halalo iko na vakaraica tiko mai iko na italanoa kece kei Saula ko lako tiko. Ia na gauna e yali kina vei koya, sa tekivu lomaca kina o koya. Sa tekivu vakasasa o koya. Kedatou nikua na sega beka ni tou vakasasa vua na isele kei na moto, e? Ia dua na moto rerevaki taudua tiko vei kedatou na cava? Kaskabre. Kaskabre. Okay, tamani kakase, e? Tamani lomaca. Au kila, kemudou na dabe tiko, kemudou sega ni dau cakava. So tamata vinaka kemudou, vinaka vakalevu. E vakacava na wekaqu, e tamata vinaka o Mano, e? Toka vinaka. Io, okay, au kila sa rairai toro toka ga koya na yacana, Manoa. Se Manoa ya, baleta ni Manoa, se Manoa, me vakananumi koya tiko, me kua ni kila. Bau Manoa mada. E? Okay. Tou vakaraica toka na vakasasa. Okay, iko na qai raica dua na duidui levu vakayaco. Gauna vakasasa tiko kina o koya, na cava cakava o Tevita? Qai sega ni tarai koya o cei? Qai sega ni tarai koya o Tevita. A taura. Na nona saga tiko o koya me vakamatei Tevita. Vuka vei Tevita na moto, na ka kece. Cala. Leve ga vakatotolo, dodo i tuba, e. Sa moce toka o koya. Sa rawa vei Tevita me vakamatei koya. E tu o Tevita qai musuka wale ga na beli nona kote. Dua tiko na ibola nei Tevita, cava tukuna tiko o Tevita? Rawa vakacava vei au meu cava? Na lumuti ni Kalou. Okay, meu dodoka na ligaqu vua sa lumuta ko Jiova. Ia. O cei e lumu qo, o cei e lumu? O cei e lumu vei rau? Ruarua. Alright. Na gauna qo rau sa lumu ruarua tu. Lumu o Saula, sa siro sobu tiko, sa lumu tale ga o Tevita. Ia o Tevita sega ni vakayagataka na nona lumu ya, ni o koya sa na veidabeta na idabedabe ya, me ile ni nona cakava o koya na ka vinakata. Amen. Na Kalou e vakadaberi koya i kea, na Kalou ena cava? Na Kalou ena vakasivia koya. E nona na ivalu na Kalou. A na vuna tou lako mai na Veiyalayalati Vou, tukuna tiko o Paula, maroroi iko ga mo cava? Mo vinaka tiko. Okay. E a na yaloyalo tou vakaraica tiko ni lako tiko mai na imatai ni Samuela. Okay. E raica na vica na ka ko yaco qori, na vica e muri ko rau vakacakava tiko. Raica qori, vaka lai seretaka tiko o Tevita ena vica na Same toka qori. Same 18. Dua lako na Same 18, dua lako na Same 52, dua lako na 53, dua na lako na 57, e? Tou lai lako na Same ya, mo lai raica na qori na vanua ko lai seretaka toka kina o Tevita. E na Same 18. Wilika ga kena ka matailalai, cava tukuni tiko kina? Vua na domo ni sere, a Same i Tevita na tamata nei Jiova. Koya sa vosataka vei Jiova na vosa oqo ena siga sa vakabulai koya kina ko Jiova mai na ligadra kece ga na nona meca, mai na liga i Saula tale ga. A sa kaya, I Jiova, au na lomani kemuni, na vu ni noqu kaukauwa, na noqu uluvatu ko Jiova, kei na noqu idrodro. Dua na ka sa manata na vuka. Okay, dou sa raica tiko ya? Ui, ui, taluva. Okay, dou sa raica na Same ya? Okay, qori na Same qai share-taka tiko o koya na veicemuri koya caka tiko ya. Okay, lako mai na 52. Sa dokai Sa dokai koya ko Toiki ena nona qaqa, ia sa na cudruvi koya na Kalou. Sa vakararavi vua na Kalou ko Tevita ka sa vinaka kina. Vua na domo ni sere, a Masikili, a Same i Tevita ni sa lako mai ko Toiki na kai Itomi, ka sa tukuna vei Saula, ka kaya vua, sa lako mai ko Tevita ki na vale i Eimeleki. Meleki. A raica? Era tamani veicemuri qo. Koya qo, ko qai biuta toka na Same na veimaroroi ni Kalou. E dina mada ga ni sa rawa vua me sa moce toka o Saula, me sa vakamatei koya. E cakava se sega? Koya sega ni cakava. Sega. Okay, tou raica vakarau ni bula tiko koya. Lako na Same 53. E? A raica? Sa kaya na lomana na tamata lialia, sa sega na Kalou. Kalou, era sa ca sara, era sa kitaka na ivalavala ca e velavela, sa sega e dua sa caka vinaka. Sa rai sobu mai lomalagi na Kalou ki vei ira na tamata, me raica se dua sa vuku, se sa vakasaqara na Kalou. Okay, vakamuria sobu, koya qori na Same ni nona. Lako sara 57. Okay? A taura, a Same i Tevita ni sa drotaki cei? Saula mai na qaravatu. Mo ni yalololoma mai vei au na Kalou, mo ni yalololoma vei au. Ni sa vakararavi vei kemuni na yaloqu, io e ruku ni tabamuni, kau na vakarurugi au kina. Ka me oti mada na ka e veivakararawataki oqo. Koya a buli toka e dua na sere, rukumuni, au sa cava? Au sa vakarurugi. Vakarurugi. Io, okay. Io, tou raica toka na vakasama qo. Sa rawa vei Tevita me cakava na ka ko tukuni me cakava. Io, koya sega ni cakava. Koya se vakararavi tiko ga vua na cava? Vua na Kalou. Ya na vuna e duatani kina o Tevita, ya na ka e raica rawa na Kalou vei Tevita. Okay. Oti yani mai sogo na ivola. E? Mai laurai kina e dua na mate vakaloloma, yacovi cei? Mai yacovi Saula. Okay, sa lako na ivalu vata kei ira kai Filisitia, sa kila ni sa leqa, sa lauvana koya vei iratou na sniper, ira dau vavana. Mavoa vakaca, sa kila koya ni sa leqa, sa qai tukuna koya vei koya ko dau toro na nona iyaragi, na isasabai. Toka, toro mai nomu isele, vakamatei au. Tou na tamata a sega ni rawa. Cava sa qai cakava o Saula? Ko sa qai taura ga nona isele, biuta na yamena i sereserena, qai bale yani kina. Commit suicide o koya. Ko sa qai vakamatei koya vakataki koya. Sa raica nona cauravou na ka sa yaco ya. A qai taura tale ga koya na isele, biuta i serena. A qai bale yani kina. Rau mate ruarua. Mai sogo toka na ivola ni Samuela. Mai sogo toka ni sa mai mate na tui talaidredre qo. Na tui ka ra tagica na Isireli. E dua nodra tui me vakataki ira vei matanitu tale eso. Mate toka kei ira o koya ni sogo toka na matai ni Samuela, mai sogo toka ena italanoa ya. Ya na vuna au vinakata me qo me qai yacova ni mataka. Au kerea mo dou skimtaka qo. Ni dola na ikarua ni Samuela, iko na raica tiko kina e wase ga vakarua. Wase ga vakarua na matai na karua ni Samuela, e? Wase 1 kei na 20, vata kei na 21 kei na 24. Ena matai ni wasewase, wase tiko vakarua. Laurai tiko kina na gumatua nei Tevita. Karua ni wasewase, laurai tiko kina na bula druka kei na yaluma lai tarai koya. Na gauna vakarau sogo kina na ikarua ni Samuela, laurai tiko na wase 21 kei na 24, e railesuvi tale na bula nei Tevita. Na nona gumatua kei na nona druka, kei na nona seretaka tiko o koya na vakanuinui ni na basika mai na tui vakaiukuuku. O koya e nona dina na idabedabe ya. A taura, o cei a nona dina na idabedabe vakaturaga? Noda qaqa. E nona ga noda qaqa, e nona ga na Kalou. Koya na Migdash, na palace, koya nodra tui. Tukuna o koya, au nomuni tui, au nomuni Kalou. Era sa qai bibi cau ira me ra sa vakatui. Baleta ni ra tiko oqo ira na pretenders to the throne. Yaco na gauna ena lako tale mai kina o koya e nona dina na idabedabe ya. Me mai cava? Me mai dabe. Ya tou na qai raica tiko na ikarua ni Samuela. Ia qo na ka wale ga kau vinakata me tou raica. Ni cava na wase, na imatai ni Samuela. Mai cava toka ni sa mate o cei? Saula. O Saula, e? Okay, dolava ga vakatotolo nomu ikarua ni Samuela bera. Ia ni sa mate ko Saula. Ia ni sa mate ko Saula. Mai cavuti keri sa mate ko Saula. Baleta mai na isogo ni vola mai cake sa volai kina ni sa cava? Sa mate o koya. Okay? Sogo ga na imatai ni ivola mai cake, dola na ivola tarava. Sema o koya mai na vanua ga cava kina na imatai ni vola. Sa mate ko Saula. Okay. Kea, e na nodatou vakareta toka na veisoli ni vola, e? Okay. Ka yacovi ira nodra dredre, sa ra mani vinakata kina o ira me ra lai vakatui. Yaco mai nodra tui nodra leqa. Sa gauna sa tukuni me sa na sivo kina nodra tui. Gauna vata ya sa dola mai introduce-taki mai kina wase 16 kei na wase 17, o Tevita sa curu mai kina. Gauna ga tekivu rogo cake kina o Tevita, 18 ki na 20, sa yalo ca o Saula. 21 kei na 26, tamani veivakasasataki levu. Veicemuri caka wavoki. Me yacova tale ga na itukutuku nona mai mate o koya. Dola na wase ni vola. Koya tarava. Ni dola na itukutuku. Mate o Saula. E rubi cake o Tevita ni dua na matatagi vakadiriloloma, dua na tagi lagalaga. Ka mai lako toka kina ni dua na nona lele. Seretaka toka kina o koya, tagi lagalaga me baleti Saula vata kei Jonatani nona friend. Okay, vinaka. Dou via taroga dua na taro? Dou via tukuna dua na ka? Ai, vaka tou veigaluvi tiko na lako. Vaka dua na mata veigaluvi levu dou tarai keda tiko. Rui tarabi tale ga na itukutuku. A? A tarabi tiko na itukutuku. Reta, o dodonu me tarabi ga vei ira tale eso, keitou me kua. Ma dou tukuna, o keitou sa set tiko. Sega, doka qo. But so qo na dou lai lotu, valenilotu, ko dou kuku na, e dou vunau tu, emeni, e? Na kuku ni emeni tiko, emeni ni noda, ni nomu, se emeni ni nona e dua? Emeni qai side. Emeni qai side, e? Vinaka vakalevu, toka sara ga qo, ka qo, rau tiko vinaka sara, vinaka sara me rogoca na itukutuku. Okay, so, io. Ka wale ga au vinakata mo raica tiko na flow ni cava, ni wase ni vola, e? Koya sega ni tu ga vaqo basika vakasauri e dua na ka, sega. Tou veisoli, baleta ka sa yaco i ke, ko me basika kina o koya. Na cava na qai lai lako e muri, baleta na ka ko tou mai sotava. Okay? Okay, vinaka vakalevu nomudou gauna. Vinaka vakalevu na vosa. Mai kai? Kai o Rechuna na yaloyalo ni nona lotu na Kalou, e. Vuqa na gauna sa dau levu na kena veivosakitaki, na veiliutaki kei na nona lotu na Kalou, e. O Rechuna na yaloyalo ni kena sa kau ya e Ijipita, e. O Rechuna kei na Kalou, ke cava se cava Kalou, e defend, we do not need to defend the church. No. Io. God does not need a defense. Io, amen. Amen. God does not need a defender. God needs a witness, e? Na cava na vuna that God does not need a defendant? For God is capable of defending himself. Amen. All he needs, he needs a witness. Ya ko tu me tukuna tiko na ivola Aisea. Mo dou noqu cava? Dau ni vakadinadina. Dau vakadinadina. Dau vakadinadina. Na ka tale ga koya na witnesses me ra tiko vica era tiko. Ia, e so na iyaloyalo da vakaraica. Ko au nuitaka ni o na wili vola tiko ko kaya tiko mo na raica na flow ni cava, ni talanoa ena loma ni wase ni vola, e ka sega ni tataseresere tu vaka mo dua italanoa kei cei. Ni o lai wili vola me tiko nomu vakasama. Na ka o wilika tiko oqo baleta dua na ka sa yaco tiko mai sana oqo. Ko na ka yaco ya baleta dua na ka ya lako yani liu. Kena ibalebale na ka ko yaco lako mai liu vakavuria na ka ko ya, ko ya me vakavurei koya oqo. O koya oqo ena vakasucuma tale na ka na yaco ni mataka kei na veituitui soba. Ya na wili vola, ya na ka e vakaraica. A donu? Vinaka, vinaka. Okay, au sa nuitaka sa na rawa ni rauti kedatou ya. Tou veigalui vakalevu mataka qo. Amen. Amen. Vakaraica na storyline. O? Tamani lesoni levu. Io, na wili vola, ka wale ga mo cakava na wili vola, saga wale ga mo raica na storyline. Mo rawa ni sa raica kei na storyline, na lesoni e dara ga mai, sega sara ga ni tawara. Lesoni iko na vulica kina, io, me matata wale ga na storyline. Na veitukutuku iko wilika, it's not an isolated incident. Okay? Ka yaco nikua, it grows out of something that happened yesterday. Okay, na cava yaco mai ni mataka, o koya e sucu mai na ka ko sotava nikua. Sa ratou qai veimuri vaya. Vinaka vakalevu sara nomudou gauna, vinaka vakalevu na yadra mai na mataka nikua, vakalougatataki kemudou na Turaga. Keitou Kalou, keitou sa cava eke na mataka nikua, vukei iratou na luvemu, me vakaibalebale vei iratou na dau wilika nomuni vosa, me ratou raica na italanoa kei na itukutuku e vakadavori tiko ena loma ni vola. Vakasukai keitou na nomuni loloma, kauti keitou tale mai na yakavi kei na mataka ni mataka, tomani na neimami veitalanoa. Keitou masu ena vukumuni Jisu na neitou isoro. Ka neitou. Amen. Amen. Okay. Amen. Ka ni masu, ni o ni na kalougata, ka na veivakavukui tiko na Kalou ena nomuni na wasea tiko na nona vosa. Ka levu era na vakasukai kina. Vakavinavinaka vei keda yadua ena mataka ni da sema tu mai ena vatavata ni veiqaravi oqo. Ka sa noda masu vata me vukei keda na Kalou meda marautaka tiko na noda sema tiko mai, sema tikotiko ga mai ena vuku i Jisu Karisito. Me yacova na gauna eda na mai sema tale kina, ka da na mai sota ena vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka ni mataka. Nuinui vinaka ena qaravi tavi ni siga nikua, mo ni vakacegu vinaka, ni kalougata.